5 deyin ba? Oybay, basıma tiyip ketti. Sen izimnen shıqpawıń kerek, birge shıqpawıń kerek edi. Ekewimiz bir jerde turǵanımızdı bilip qoydı. Bombanı ana jaqqa qoyıp ketedi, esletip qoya almay qoyamız. Easy. Беру ППшку и ебашу dep qoya berseshi. O, bronya, bronya. Bronya aqır jetpey qaldı, yaqshı. Men mına jaqtan kettim al. Давай, давай, давай. Má saǵan, basıma qoyıp jiberdi. Обычный, обычный pisik meniń qasıma qoyıp jiberdi. У нас один бот в команде. Qoyıp atır. M kanal, biziń M kanal dep qoydı. Joqarıda biraq. Aqta joq, mine almayman ǵoy. Alsay. Бля. Qatırdıń ǵoy sen. Neshe kill? Úsh kill isteymen ba, analardan óltiremen, sen hám óltirip jiberemen da. Давай. Не сдавайся. Oy, úsh kill bolıp qaldım. Тише, тихо. Ekinshisi hám sol jaqta, ya? Тихо, тихо. Sol jaqta shıǵardı ǵoy. Dawısıń esitilmey atır, mikrofondı qattıraq qoyıw kerek ǵoy sen. Bu jaqta emes pe dedim, joq ǵoy. Mikrofon qattı ǵoy. Mine qarap turıppan, sen ar jaqqa qaray ber. Saw bol, saw bol, saw bol. Kalash kerek emes. Mınaw jaqsı. Ey! Men постоянно óletin jerde ǵoy. Lom sende me? Mende edi. Qarap turshı sonda kútip. Mende joq ǵoy lomım. Tip ketse ólip qalaman. Oy, vay. Oy, vay. Ne qıldıń, ne qıldıń ózi? Minus 99. Bir túkirip jiberseń ǵoy, óletin edi. Это яд, это яд. Sen ne jaqqa bar? Ana jaq tuwrıǵa bar. Yaqshı. Toqta. Artınan baram, artınan. Oy, anaw hám jaqta edi. Jaqta? Sen, sen artınan baraman degenge mına jaqtan barıp tiygen ǵoy mınaǵan. Бля, через adam tiygen da. Бля. Kiyatır birew, близко turıptı. Aha. Mına jaqtan shıǵıp ket, ana jaqtan. Mına jaqtan ketip qal, bomba sende ǵoy. Bilemen ǵoy. Kete bershi. Ketip qalsa. Kete ber. Sen izińdi quwadı ǵoy anaw. Sele ket dep atpan. Ket desem ketpeydi ǵoy anaw. Qashshan ketip, esitti ǵoy seni. Seni kórdi ol. Bomba qoyaman dep ketip qalǵanda, ana jerde bomba qoyatın edi arqayın. Qoya qoysa? Awa, aw, sen bilip turıptı, qarasayshı, kútip turıptı ǵoy seni. Kalash alayın. Eagle ǵoy bulardıń qaqıptı. Qáne? Kórset. Bir oq pa? Bir oq pa? Yaǵo, dırıldattı ǵoy. Yaq, sen olardıń haqı bir oq dep atır edim ǵoy. E, конечно. Ol. Tez keledi olar. Joq, joqarıda. Biz men óltirgenniń joqarısında. E, sol jerde, sol jerde. Sen shıǵıp ketpewiń kerek edi. Eagle alaman da, короче, eki bashka qoyaman házir, qara. Чекай, чекай dep qoysayshı. Aldıń jaqsılap eki bashka. Eki bashka aldıń. Topı jetip tur, ana jaqqa. Esikti ashıp jawıp, ashıp jawıp tur. Ashtım ǵoy. Ashtım. Ashtım. Ashtım men, men ashtım. Я отвлёк dep qoysın. Asıqpa, asıqpa. Qara, qaqta. Хорош, лучший. Зверь. Arıslan. Asıqpa. Asıqpa. Давай, давай, давай. Sen de toqta, toqta, toqta. Mına jaqta men ne bar? Artında júrip qaldıń. Asıqpa dedim ǵoy, ne óltirip taslaysań? Men saǵan isenemen. Men saǵan isenemen. 1 HP. Oy, bir HP. Shıǵıp ketken ǵoy. Bomba, bomba tústi, bomba, bomba tústi. Low anaw. Úygenim aldım ba, úygenim aldım ba? Úygenim tiygizgenmen, мощный bar ǵoy, мощный. Arslan. Сильный degen, мощный bolǵanda. Arslan. Yaqshı. Maqtanǵan toyda boq ma? Arslan. Qolındaǵı laqtır, qalay bolmasın, kerek emes. Astında, astında, astında bizim. Bir esikte birew. Не знаю. Olar maǵan qısıp smok laqtırıp aldı. Qıysıq-mıysıq. Ótti ǵoy. Ekinshi, ana, úlken esikte skaut qolında. Sezdim ǵoy. Aynadan. Qatırdıń ǵoy sen. Хорош. Лучший, лучший, лучший. Конечно. E? Nókisten bar ǵoy, Miloku. Qaytadan напарники degen izleymen ba men? Úydegiler 6% alıp ishedi.